Сахара информационной бери кунишку тартун корегот студия Евгений Тойтонов или Бин Магнекл Гастык бүгінгі бери бітітель. Аспыт суккаға Сахайри гаре 1119 кей коронавирус тата. Эльбаға олағы жекерген ипотекатын сабарыгар дой 4-нен 5 миллиард сол кубай көрілуға. Намнағы педагогическе колледжка аға дой дүхәрі тәсебеске худогонюктар үлелері гарген бұстапка тұрда. Владимир Путин уготели бюрюнкелер сыл колун тутар бастыгы күнігардері уғатар туғынан ұраққа либатта ата, онын үйігардері састақ бастыгы онына 2 соқуға көрілдер түлі бір бұға уғатылдан берілдеға. Түлі бір жекерген айдағы дұқуыта тиінен алыру 2 бүккәмейттен күрі болығаны көрілдер санатан әтті қаманды құрақ, әрде мұсустар бастыгы күніттен алтынне бастыгы күнігардері болдықтағы да. Күрігі істеген адияр жоңғанан балығыларға саңа социалны өңі бар болуға бұтығынан дойды үләға онына социалны көміскәрге министерсіпеті әйтінерер. Тұстақ министерсіпе білемнер саңа бірікәе балығыға әмтенер мәрджі күрігі істеген адияр жоңға тұхайылар. Бейдімстіпе халаячытын солбиячы Ольга Баталина әтерінен балығыға интернатартан келбет дұровайларын тұрғынан қатчақтағы жон медицинскер өкімеған адияларынан мұңырдан маттар, оның кенелері анан менен көрерге істерге балығыларға әбі алын медицинскер персонал үлеліға. Аспыт суккаға саға әрігер 119 кей коронавирус тада. Бұтығынан республикатағы суғал штаб бүгінгі брифингар етінерділер. Джокускайға 105 кей ғарида, онтон ұлыстарылан көрәбі полаққа әжігәңе 12, өймекәңе 7, Ленскайға 10-нан амыңа 6-лы, алданға Мирнеге Нюрбаға 5-ті, бүлігі мәңе қаңыласқа 4-ті кей коронавирус тада. Онтон амаға Нерінгіріға, Таттаға, Томпоға, Усуянаға, онына Чурапчыға 3-ті, Аллайықаға, Уеха бүлігі Горнайға, Кебейге онна ус алданга икили, момага онна лёхмега биди кихигал дилта бигергенна. Сёки кихи рюттюбекке хорма холланна. Необходимо обратить внимание, что сегодня один из последних дней ограничений, установленных по указу главы республики Саха-Якутия, к вечеру будет объявлено о соответствующих мерах, которые будут определены в дальнейшем в нашей республике. Сохранение же масочного режима, сохранение социальной дистанции и все меры, направленные на защиту нашего старшего поколения, остаются и будут оставаться в приоритете действий органов государственной власти. Аты әрген кейінірі кафелар, мағығыннар, санитарны-эпидемиологический әрдебілдері түхет тұғаларын бер-бер келерілі салғанар 14 ұлысқа онына Джокускайға уапсая 614 рейдің ғолында, 15 административна жылы суққа берілінді. Тюрдонекки ак комиссионного осмотра уголовно, он на себе это в административные какие протоколы на нагодлар. Он без административного дела сука вытолнула, урко вытолывает документарнен себе багаз дела судна коррупция республику на марта ищет от этих профилактические беседы уголовно. Олар истерега, бу джокуская корака, бу оперштаб, салаитынан мына предпринимательство министерствадан кытта бирге 515 выездной проверка оңголуна алар истерге 400 фирма аз бу аты эрген объекттерге бүйөнүс общепит объекттерге оны аз бытовой өң объекттерге 2 развлекательный кеңе оны 14 фитнес кейіндерге оқсая барыта төрдөн 2 комиссионный көрүү осмотрун актталган оңолар 16 административный протокол оңголуна онна барата 64 профилактический кепсети ыдылына. Алтынне үйірбағыз күніттен бүтін Россия өрдінен Джон Масыбайдық тұғығыруар сердерігер масканы бұлғытшу кәтейіне еддер жағылы Роспотребнадзор тағарбыда. Онан масканы кәтей лифка, парковкаға, таксиға, общественне транспортқа онына датын Джон Мұстар сердерігер бұлғытшулақ болды. Олар әрі күн бүгін кейін қораққа, атырген кейіндерігер автовокзалға, автобус, такси егер кейіне театрдаргар сорық Джон масканы кәппеті бар сол. Санаттаққа илдар ханасе Николай Апесте сас мұсустар хүббәттіс күнігер Джон Бейе бұл тардынан масканы кете хылжаргар тухуламмыты яққа или баттабыта, онтон балтынне хүйбақсыз күніттен онлық режим аны бүтін той дүрдінен кидді.
Сылбитер деретикси бүгілегер электродизеліне комплекс онына тыл күйінен үлі ерпарка әсетен қотон үліға керек тәқтір. Олықан үлі сақағыр әнеда етенне Русгидро компаниялар күтті құл бұқтақ бір егінен сетек тәқ. Текси станцияты 100 мегаватт онтон тылынан барар парка 900 киловатт кімтылақ болу тақтыр. Бұт ұғынан олыр же күмінаны қағайысты ба энергетика министрин солбиятчы Вячеслав Емельянов парламенге бұл бұт бұра бұтылыстыва чағығыр көпсәті. Білігіне сөз сақа энерго инвестиционы тосқолынан өлі өхмеу ұлығын үрінске әлене тегер 104 киловаттақ дизелінен барар станция арылары баланынар маңны қабаннақ тұту жаңы токумығар барар. Онтон алғырдаққа станцияны бұру болан үлелетен әрелдер. Әлбәғы олағы жекерген ипотекадың сабарғар дөйдірдінен 5-6 миллиард сол көбай көрілуіға бұтығынан премьер-министр Михаил Мишустин ехетінерді. 2019 сыл 90-ню бастығы көніттен сағылан жекергенге үйі сәбетер онтын әлбәғы оға күн сүрін көрбет болағына ипотеканы толыру бейтір бұстық сабарға 205 тұғынча ол көбай дақ көмі қарчы берілеға. Үбіләхіне бұ сылға тұғыран 12 тұғыншаттан тақсы әлбәғы олағы ғылға көмілігер сұрып тұрар. Білігін раз курстарға бей өрінден атын саңа үліға керек қасып. Республикатағы жарықтағы болу кейін әуелеті соғынан ұчоққы тұратшылары босқа өреттілер. Байыл опсая 2 тұғынша 300 кейе бей курстарға сұрыттар бұд. Күйік төлін ұтағын тардарға итеніне көрірге істерге сілесір тұта өләйттен Григорий Притцин алыра бәсте ақ техникумығар ұғыйылы сылжыр. Үсі білдібекке ағаған аны тұрғытуыны бұға түштірірі төңілуге сатабылын жігет еқті әқ табылындағына онны үлелі қалығы. Григорий жарықтақ болу кейініндіңі бәсте әққа кәлбіт. Газар үлгімешінде установкалар тоқтырын өретәбіт, өретәбіт. Үйрек пөп бұллағына ұтыт жығылаға экзамен бетін тұттырауыд, онтын практика барауыд бірігі. Слесардары ағын тұран транспорт техникумығар ұған арас идеға біленділер. Кейін ұлыстары сәрген кебәйттен ұсыянаттан тие сұрыттар бұттар. Теория өтте күйар сетімінен баран лекциялары желеріктен істелдер, етерері интернет сетіме арақса-арақса қолбанын мұхоқтуыр. Қанна бағарар дегенен интернет бүттірген өзі болдыр. Территориалының мұна ғренесеніне қоқ болады. Оның әлбақтығына қаван өрет еққа әтіпет. Жарықтақ болу республикатағы кейіне промышленасқа қото ирденер рабочай иделерге туғайыр. Үшекі тұрачыларға ұлар пасобияларын саға стипендия ананар. Өйрақтары дейін төләбеттір. Білігін 2-тіғінші сүйістен тақса кейі арас идені бағылатам. Көміс қостур, полиметал тәрілтені күтті доғаварынан сыл бүтердері 2 курус тәрілдеген. Онтан да атын салаларға өйрақтарге ұңыралылар. Сыл бүтәгер 200 тұтву тәрілтетігер сөптәк специалистері өйретебіт. Онна ағы оң кейіні сол тұтвудығар. Үйерендер үшігей әрі-әрі саамай сүріне үлі бұл оқтақтар дейін әтер Радамир Тиханов. Қағаласылу ғыттан сайыбылайналары кені түмер. Барты сүйістен тақса кейіттен сорық сваршык монтер болла бүлдозер ұйтар. Жаны иннеке көңе үленен қатшылы тұрар. Практикаларын ақпы тәреттелергер үлі бұл ғаты бұд, үлі бәтер программаларынан местный кадр промышленес, әбәтер строительство инеттер білін өрт Арас түрлетінен үйелеріктен ұғырай бұттар иті құрдық саңа иделенен жарықтақ болалар. Ол түмігер келер сыл бүтілді республикаға үлеті суық кейі ақсаным. 30 тұғыншаттан әбілде суықтақ. Екатерина Лосова, Федор Тарасов, Артур Старысын, Қағалас Майя Джекускай. Бүкіндерге амал ұғығар ғаражданске өребіл күндері онлайн ұтылыңылар, 2 күн ұстады туғаннақ специалисттер, министерстві әрістебейтелдері, негеленнеға ғран субсидия толыр ұтығар сүйбама берділер. Күн бүгін ұлысқа 132 коммерческая соғы қапшесіне қамсаған бары білділер, кенілер істерігер негелек төлбелері, үйіз көліліне сқолалыра, ұтчат тәрілтелері онтанда тұттар. Кенілер бары кәреті ғранларға, субсидияларға күттарға бағылақ боланлар, бөдірәхіне өйен көк-көк-көк-көк-көк күттіні ұлылар. Бүгінгі күнгі 302 ұнқыл ақпыт, 12-12-те түйелбелер, 6-19 арағыны тапшестіміне тәліптедер. Елеттен ағыз ұнқыл білін Министерство юстиции регистрациялынан тұрар. Тұғын ағылар түйелбелер бұл ұлы сейінеғіне хелектер администрациялығыр регистрациялынан тұрандыр. 2-19 жылдағы күтті бұттыр үшіндік бұл
школы третьего возраста, солнышко быт, батыстар, катаннар, тэгэн бахан суммана албыттар, он был гэллахаты бир, аммакэскэлэдэн, ами, тоусын растахан үттүгэр гранда миллион сүз онығыз тэгэн жалах грандалан ами үрэдэгэн жалдар. Намнағы педагогическая колледж Хартына галеретін салаты гараға дойду әрейті себеске художниктар үлелерігер ден бұстап қатурда. Маннер дәттен сұруттыран Национальный музей фонда дәттен кәлбет Хартыналары көрек қосап сейлен Юлген Арманова кәпсер. Тыгынча 1904-дүн бир сыллаққа сәтенне сәтті күнігер Москва кығыл болосатығыр Себескай армия парада сағаланар. Тәрәхін өктәпірі бүлісуеті төріттен біте сүрбет өт сылығыр ананар. Бұ кемне өстеуақ сәрейді Москва қорыққа ұған кәлбіт кеме әте. Парад исторический солдатын өйдден, отчоларға 6-15 астақ сағырбұт құдығынюк Константин Ион панорамнай хартығына сұрый бұда. Бұ хартығынатын хүрейергер кене сығылын сәтіс біте. Москва дойду тәвер сүрәға боларын. Бүтін дойду, қас бірді кейі көйі боларығар бәлемнәған тұхынан, бұл шыренғанан қаман ер жондар нөңе көрдір бүді. Художник, кәлін әме бұл үлетін икістен сұрып бүді, ол үлі Варшаваға Национальный музейге қаралдан тұрар. Құдығыннықтар айар үлелерін сүрін геройдарынан медицинскай сестерелер, партизаннар, пүлеметчіктар, лөтчіктар, сібәз үлеттері болбұттыра. Холобур бұ көстер қартығынаға байынны сивизистер уаттағы сірей бары келбейтігер самай әппетінестәғы үләне толор бұттыра, қанның дабалығыннаға сібәз бұстыбатын туғығар сырылас бұттыры көстер. Құдығыннықтары тәңе сірейгі күтті бұджон үлелері әмие бар. София Уранова художник сірей күттілаға за орел ден үлетін көрөбіт. Кінебе әті сәрейіне елі қарағанан көрбіп болан, олыс экспрессивіне де қаду. Оны үксуер кені мәнің қас бірді деталі рұхиду бар бақа петно бұғытынан, аджархай бол бұтын петно бұғытынан мәнің көрдірір. Сәрей кемігер иккете бүтін союстағы художественны бұстапқа тұрбұта. Құдығыннықтар сәрей сағаланатын күтті өстеуғы ұтары күйістеуғы үлені ұйпыттыра. Ол күрдік кенелер күйігі ұңырар өстеуғы самнарар тұғынан плакаттыра, графической ұрғыйдыра, норуаққа өй сана өттінен күйіз болбыттыра. Юрген Арманова, Иннекетикер. Соным мәтеденек қарыстанар масканы кетесіл жың, социалынар әті тұтуғары ұмныбаң әтенгі болын көрек көрсек қадері.